Mari Mathias. Dwi'n 18 mlwydd oed a dwi'n cantorais o Dalgarreg. Dwi'n astudio a perfformio yn Coleg y Drindod Dewi Sant yn Caerdydd. Dwi wedi cael llawer o brofiadau a cyfleoedd yn yr sy'n cerddoriaeth Cymraeg yn y blynyddoedd diwethaf. A teimlaf bod mwy o ferched yn y sy'n nawr mwy nag erioed sydd yn gret. A mwy o amryw o merched a bechgyn ar llwyfan hefyd. Teimlaf efallai bod yna llawer o bandiau roc bechgyn yn poblogaeth iawn yn sy'n cerddoriaeth Cymraeg yn ddiweddar, ond yr un pryd mae dal cerddoriaeth amrywiol ar y sy'n hefyd. Teimlaf bod gwyliau Cymraeg yn dda iawn o ran hybu amryw o cerddoriaeth ar gyfer amryw o cynulleidfa gwahanol hefyd. Er enghraifft, byddwn ni'n perfformio ar y nos Wener a nos Sadwrn yn Gŵyl Gwenlli a'r penwythnos cyntaf o Gorffennaf. Mae yna line-up amrywiol iawn o bandiau ac artistiaid, pop, gwerin, roc a DJs y nos. Mae Eli, ffrind fi o coleg, yn cefnogi fi ar llwyfan hefyd, a ni'n dechrau creu sŵn newydd trwy harmonïau amrywiol. Bydd Griff a Iwan, drymwr a bass player yn cefnogi fi hefyd. A teimlo bod yn gret i fi oherwydd ni'n dechrau creu sŵn newydd o indie rock gyda ysbrydoliaeth o gwerin hefyd. Diwylliant byd heddiw a caneuon gwerin yn ysbrydoliaeth mawr i caneuon fi. Bandiau sydd yn ysbrydoli fi yw Mewn, sy'n, mae'n, Calan, Gwyneth Glyn, Florence the Machine, Wolf Alice. Maen nhw'n bandiau sydd gyda rolau a personoliaethau mawr sydd yn ysbrydoliaeth i fi hefyd o ran perfformio. Fi'n brysur iawn dros y haf gyda gigiau amrywiol dros Cymru i gyd. Felly dewch i cefnogi ni, dewch i gweld amryw o cerddoriaeth mewn gwyliau ffantastig. Helo, beth wyt ti'n neud heddi? Dwi'n meddwl amdano ti bob dydd, yn dychmygu am beth wyt ti yn gwneud yn dy amser.